Selamat sore, tuh rekan. Aduh, iki kepiye iki? Ini kali ini kita akan memasang bel ya, bel yang dual bel, dua bel ya. Yang ada ini akan menggunakan ini relay ya. Tuh relay, tapi ini relay ini bingung aku. Ya, sobat, oke. Gitu bro ya. Tuh nilai yang 30. Nah ini 30, yang mana 30, ini 30 ya. Kita ambil dari arah aki ya, plus aki ini. Dari plus aki ya. Nah, ini dari plus aki yang 30. 30 plus aki bro, kita tompol ini tuh yang 88886 ini 886 ini ya. Nah ini 86 kita tahu rasi 86 ya bro ya, ini 86 ya, 86 kita ambilkan dari ini. Min ground lah, ground, tapi dari ground bel ini. Untuk Yamaha tak ambil yang diputus groundnya ya, untuk Honda yang diputus iku plus, tapi ini Honda ground. Nih 86 kita ambil ground, yang kita putus groundnya aja ini. Tuh yang 87 ini mana ya, 87 ini 87 830 kira gimana 87 ya. Nah 87 kita ambil 85 dulu sih ah. Ini 85 kita ambil, kita ke kontak plus kontak apa plus kontak ya, aku coba sih ah, ini aja lah. Nah plus kontak tuh yang kira gimana 85 ini plus kontak, 87 ini keluar teko ini ya bro. Ini ground plus keluar teko relay. Nah coba isi muni ta orang ini ngisi uang ini diajar uang. Coba yo nek gelem mbok tok akine rada suwak iki ya. Tapi kok itu suaranya bro, sing nyekeli HP malah kaget re. Oke, gitu cara bikin bel pakai relay yo. Tuh dua bel. Oke, makasih. Oh nih, ya bisa lihat di sini ya bro. Nah.